Дойду дюнене комиссия сайдына хачер тугар еще как дюля субъекта анал грану тут тарих подъян премьер-министр Дмитрий Медведев. Сочига был бы форумга этики ледда сихли Олег Кулисов. Дойдурдинен Тюрт Улахан экономический форум итиллар. Олортон бирдестере Сочи куракан роттери кердиларынагы инвестиционный форум болла. Сетте хюстен такса ан дойду Россия Улахан компанияларын салаячылар кытындылар. Манна саха сериттен Элдерхан салаячылах делегация влилете. Форум атына дин бастатан туран бу Россия субъекттерин социально-экономическая хедиларгар үшугей бастын практикаларын джуллеги болар. Экономиканы сайынларарга утухуламмыт Улахан быстапкага саха сериттен вотохарыстыр сервис бірейгі көмискетилер. Дойду туту министре үп харчет түгер барыста Донбасстен датская компания, он ПАО Ростелеком, он энергосберегающие технологии, деньги компания вот холбу усалданга выбрал табека энергосервисный контракт тюрьсте, энергосервисный контракт Ростелеком тюрьсте, бегилана Ростелекомга подрядчик будет накирамить на энергосберегающие ледером рухтаку. Форумга дойду премьер-министр бюджет субсидиятын көхірдерге ден әтті. Бұқайысқаға федеральны кен регионларға берер субсидиятын ұлатынырарға текерді. Маныққа субсидияны туханыға субъекттір бұхарыны ұлылырғар әлбақ күйіқ бірілігі ден тоқылаты. Проектіне халайығы керекі ден ол өдемі бүгін күшкәтілінне. Ол ата олара беге қанны қары қайысқан ұламыт, бұл беге түбі қағыстыны сайынырыға, бұл беге коммунальны қағыстыны сайынырыға, өтір беге бұл дет ұтылған сайынлары, өтір маңдық үлінің етаптен сол сару тұрырына құнан түйіп, бұдан проекті құбылатан бұд үзіттатын оларға, ол үзіттатынан асын көбірлерін көрдігінен салай үс қиыматы керек тағы. Дойды правительствадың бересідателі Дмитрий Медведев бұл форумына пететелері республика кітінші отут сылға дері сайды стратегетін қытта сөпті бәлілер. Онуға бұл бірек олыққа керетігер дойды салататын көріпті дирақ болардың Элдерхан Белетер. Олег Кулисов, Илья Жараев, Сахат Левинте, Сочи.